military system Mathou Hapnaba AI Henna Shijinnanaba Firep Loukhre. Chaina gi intelligent military system Mathou Hapnaba gi damak laibak adugi lanmisingna AI Shijinnanaba gi chang pakthok chauthokna Chaina gi President Xi Jinping na pautak pikre. Chaina gi AI gi mapangal kangkhat hannaba amasung Henna Shijinnanaba Firep Loukhre adu laibak adugi lanmisingna lanfam singda Henna matik mayai kanbagi thawrangdani PLA gi Marifutara humdoi suba Kumon Thoramda Saruk Yaraduna President Xi Jinping na Lanmida Matamga Chunaba Matik Mayai Lairaba Kuchu Kulai Sing Shijinnabana Lanfam Singda Kumang Chausin Bangamgani Haiba Wafam Fongdoki PLA na Laibak Adugi Matamga Chanaraba Kusu Kulai Sing Semgat Pada Singthaningai oina Kumang Chausilakle Haina President Xi Jinping na Fongdok Pagaloina na Mathang Chahida Pangthokadoriba PLA gi Centenary Thoramda Laibak Asina Lanmi Singi Mapangal Kangkhat Hannabagi Pandam Adu Yaubang Amlagani Hairi PLA na Miyaudana Intelligence Technology Sing Shijinnaduna Lanmi gi Mapangal Kangkhat Naba Honagadabani Amasung Intelligence Military System Kumang Chausinbada Network Information System Sing Fagadhanba Amasung Shijinnabagi Tangai Fadaba Adu Lai Hainasu President Jinping na Fongdoki Lanfamda Chaina gi Lanmi Singi Makoigi Taubang Ngambagi Matik Mayai Uthokpang Ngambana Laibak Asibungak Thokpada Amasung Lanmi gi Mapangal Kangkhat Hanbada Anauba Makhalgi Matik Mayai Lairaba Khulai Sing Fagadhan bagi tangai fadaba adu lai haina Xi Jinping na PLA gi chahi gi thoram aduda fongdoki Lanmi Singi training Pakthok Chauthok Handuna Laibak Ning Tamba Ngamnabagi Damakta Lanjang Kya Sangsinnaba Matam Laiba Kivikta Sem Sagadabani Haiba Wafamsu President of Fongdoki PLA gi Top Commander Body Amadi Oiriba Central Military Commission gi head su oiriba President Xi Jinping na kumja ing lisinganiga tarani thoidagi hauna laibaki luchingba oirakhibadagi military gi mapangal kangkhat hanba thawrang kya paikhatuna lakli laiba asigi military gi mapangal kangkhat hannaba PLA gi thawrang kya su paikhatli haina Xi Jinping na fongdoki